Andũ acio atano makuire hau riria matatu ya Sacco ya Transline iguthiaga Naikuru iringanire na lori iguthiaga Kericho hakuhi na gicigo gia Kidowa. Driver alikuwa anaenda tu pole pole. Hakuwa anaenda kazi, alikuwa anaenda tu pole pole. Nilisikia tu leta mkono. Nikaleta mkono nikatolewa. OCPD wa Londiani Joseph Odipo nekirire uhoro ucio mukonde akiuga angi mugwanja ni maguraririo na mahanyukio thibitari. Nayo kaunti ya Tharaka Nithi ni amukirite ngari cia kuhoria mwaki kuma kuri ruhonge rwa kuhurana na mwaki tauni-ini ya Bedfordshire, Ngeretha. Gavana Muthomi Njuki oigite ngari icio ni guteithiriria na gikiro kinene hari kuhurana na mitino ya mwaki kaunti-ini iyo. Tutapeleka fire engine moja Mara, moja itaenda Tharaka, ingine itabaki hapa Chuka, alafu ile iko njiani ikikuja tutaweka moja county headquarter. Na kuo Kiambu gikundi kia atumia ahunjia kuma kanitha itiganite ni manyitanire na atumia angi na kunyitanira na kanitha iria cirauga athuri matikariage kana kuruta mburi cia kiama. Makirongoreria ahunjia aria manyitaga itemi hari kuruta mburi cia kiama, atumia aya moigite ati athuri magirire na gukorwo na witikio umwe. The Bible says is what we keep, niguo tukuoya uria tekwenda tugatiga. Kogeko unduire ucio witu ti mwega ri uria Bible iratwira ri tutigane naguo na tuhoke Mwathani. No tutigota gutukane macio meri, magongona macio meri matigihotana. Sheria lazima iheshimiwe, na hiyo sheria itamkamata na imuingize ndani ama impeleke kwenye jela na imfunze adabu kule kwenye jela. Athuri a Gikuyu ni merega kuria kanitha utige kuingirira unduire wa Mugikuyu. Nao aikari a Majengo kaunti-ini ya Embu mauma na kimako thutha wa gukora mundurume umwe ahicite mutambo-ini wa Safaricom atari na nguo. Mwendo wa kenda niro atwere niro tuigire aramu yarira twenda kuthi kumenya ni ndu aramu yaririra tukithi pastor no moni ari wa mbere ona muntu aua ai kwena mwei mbustani. Alisema yeye si mjinga kama sisi, wacha afanye kazi yake, ndio akapanda juu. Mundu ucio aroraga ndakanyitwo ni borithi.